At tuyen, to'y kabarbaro nga programa, abay saray lokado drama nga makaipahay tiraksat, ken liwliwa kabayata rigiting kay paraktar trabaho, wenno padagina na. Kuyugan da karod, gagayem ko dita taintay din gen, dahito'y pakasaritaan, kibida tayo ani. Pepita! Naglugon. Nakalusot gayam timpupok ko apamusyan. Naisagot ko kumakin ni Pipita. Isagot ko kunak may raman ak tumutlaangag sila inton parkin na. Nagimas ko man. Nabayagan na yak nakaraman ti pinikpika na. Nay, kamu tau. Ah? Ang penay gusto ko tau. Kumanagkod ka pala di kagalitan. Ah! Ay! Nada kamot gayam di talikodak. Kung ngamin, timpupok ko apamusyan, nakabulos. Isagot ko kumaking ka na jay. Anya? Timayabo na. Timaya ba? Tanda payak na. Ah, Ken, anangan no agit lugan. Partimot niya men. Sayang ha. nay, abay. Kasjay. Na may saan na ka. Ha? Sangkit din. Narigat mo seryoso ka launay ka mong tao. Ang pwera angaw. Sayang na partim di agit itlog. Natabang nga ron no, kasjay nga gitlogang. Oh, nagimasan titi ko na. Tas lakayat ko lang arodin kag sida iti tinola. Ah, Ngam, kunak man na isagot mo kanyak na ijay. nisagot ko ngam siyempre. Inton lotwam, di marmanak ba't lang apaw na yun. Ay, sapay lang no damay bulon nga anak ko nam. Ah? Ay? Bayaan mo na pagsaritaan da itan. Kita mo din niya ti maluto, mabisina ko. Nasay sayahat pay. Kunaklakit din no anya apam day jay sang kabidang patro. Pasig mo't apara palot amanok na gitoy. Naglawa kun kunamkit din. Ikat talaga mata farm, daddy. Nalawa pa ijay. Mabalin na pagtarak na nagadagiti manok, kalding, kas kada baka. Mabalin pa pagmulaan kadagiti natin. Sos, hawanan ah. Di pa'y kat arabon ti baka ken kaldeng dagiti mulam anatang. Aglalo no kaldeng. Awan ti pakawanan na. Uray anya klase ti bolong. Podnulaunay ta ko nam, daddy. Talagang agkadwa tayo ah. Agama tayo lang agpaiso. Ang makadlawak. Baliktad sa. Ne, anya ti ko na baliktad, daddy. Isumat talaga yung makastaunay ti panangisim kanyak dagiti babalasang anak ka motor anarabsan ta. Ne, saan matabaliktad ti ba, dok? Ti kahit ko asawan, siya ti mang paspasaran no ada ibaga ti kasarsaritak. Dahita ti pakasarunan ni Marciana. Daddy, mapantayo ti dadya pa, sir. Inpan ko ijay ka dagiti kagat-gatang ko amanok. Malagip kumankit day. Naimbagtasan nga agunget ni nega nga asawam. Tayo mo ti arubayan iti likod ti balay apag ikabilan iti manok. Talumat na dadya, daddy. Ah, Plano ko kondisyon ta adda derby. Nasurok amay sa amilyon ti price tap no muyo. anya! Ay, ti panagkunayo, mami. Maibagay mo't laki ni Patro, dahito asandal. Ay bagay launay, tanarakan ti dapan na. Naginawak ngamin iti laya. Pagtasana nagdadagkat, akas kadag iti ramay ti ima na. Iso nga uray la at 12, dagiti ramay ti ima na, mami. Hangam, nanginan sa dayto asandal. Dandan ni 2,000 a pesos. Dakman amo iti asawak, mami. May paabak na ti 20,000 a pisos a kwartana iti galyera. Di man lang makagatang iti baro at tsinelas na. Dandan ni ngarod na sugat ti dapan ko iti pan nakasigkal ko iti tsinelas na anak kabarot. Nagado a kwartana. Di man lang makagatang ngamin mo. Una yan. Daddy, kasla napakadaan dagiti tarakan ko ti isasangpet ta. Kabisado dan samat kan ti payod ko. Ang awan ka di ti madlaw mo, patro. Kasla dwala ang amanok tagtartaraok. Tulang sa ngamin dyan may isa, daddy. Sige, umuna kayo. Tamapan ko man kita ini, da.
Indang! Nakaluto ka kadeng! Nay. Nagimasan ti tinula. Agsarao na nga ro din ti tiyan ko. Ang walang agpaiso ti agtartarao ka manok ka. Dakisan day to eh. Dan samot ti nagtatakaw. Apay saan la ang makadlawan ni Indang? Ay pagtalawag day dyan yan. Apay, nagsaramadan kayo, mami. Nabanlog kayo ka din? Bueno, mabisin kayo. Itay pa'y langarot ang mabisina. Agkakapsuta kon. Ay, ada ka barbaro apag meriendaan iti daya apaset. Umay kayon, pambaran tayo ti agina na. Agot putan nagitigurong ko. Agrayo maaksamot. Nagalas 12. Magal daw tanton. Di kay lam umay ti pasig a manok. Makapangato iti uric acid ti kudil ti manok. Manok tuman ti sabpatan na si daeng. Isuntumot lang nga isok. Sa bali day at tinola, mami. Naimbak, tanapanunod ko ti agmulat ti sili iti likod ti balay. Kan bulong ti parya ti naimas alaok ti tinola, mami. Diyak kayat ti parya, nagpait. Ad-adala pabakitan na ti langa. Kat nun kaung ungot kan tumat nga ben. Iso nga uray siya. Na isursuro ta ka ng birngas kan ka itinega. Itaman pa'y analagip na nga awagan ni Patro. Narwama ko na saan nakakail-ili. Dagiti latarakan na amanok tinapatagkan ko na. Hello? Ayan mo. Adda kami kini mami dito'y mall. Imbilin ko matken ni Inda nga ibaga na tinapanak no makasangpat ka. Anya ti kapungtot mo. Kaguram nga agaliwak sayak. Pinagbalkot kon ni Indang tapnoam mom. Uray la nagparintumang ti panagsangit na. Ang amdya kon imbabawi ti panang patalaw ko kankwana. Nay, taapay. Anya ti basol na. Di ka lang naasyanin kankwana. Ina, nagrigat ti mga ti katulong. Anya ti basol na ko nam? Katno si katinang bilin kankwana parchen na ti may sa abaod ko. Nagina ti bayad ti may sa Texas. Ay, Texas ka di dayjay? Well, Kaslang amin kamanukan tilangana. Nagalas lakit din ti ugali. Makaanay lakit din apakabasulak day taken ka. Kaslang kamanukan ko naklangarudan. saan nakman nga alilawan? Inrantam day jay, tadi mo kayat ti panagpalpalot ko. Iso nga inutom asidaan, dagiti taraken ko amanag ko. Katno nagnina ti kang kananda. Day ita ti kaluksaw ko kan ka. Nimbag pa'y dagiti taraken mo amanong tag vitamina. Ay, saan mo na masapol tag vitamina? Sige, ituloy mo tatupok tangiwat mo. Nay, Kan apay ang makaungat ka? Asino ka diti babae kadata? kasi ka, alangan matasyak. Sa anak matabakla. Asino tinega? Anya day taas sa lodsod mo, ha? Amoy no kasano ang makapungtutak patro. Saan nakakabutang ha? Kayat mo, taon na ti katulong nagtalaw. Ay nadya ko maidanawa niya agasawa si Gunto. Agnir-nervyosa ka makangkang agiti panagapata. Ay, uray siyak Marciana. Ang nervyosak. Binaybay ang lata ko man ni Patro ti manugang ta. Para may salang ang manok anapukaw. Ay, huwin nga raud. May samot la ang manok dayjay anapartay. Di na pa'y lang aming isardeng tagtarakan iti manok. Amo na lang arudan, akagura ni Nega ti panagpalpalot na. Ay, di na pa'y lang amin isardang ti agpalot. Amo na lang aruda na kasla tigre ti asawa na no agungat. Oo, may sakamot anak lakay yan. Ay, nay ko, nay, aping aglipak ka ngay Marciana. Ay, maulawak sapay. Ay, Amom lang arudan. Paspasurutan pa'y lang nagitibagbaga. Ay, segundo ka lang agpaiso. ay, uray mo't si ka Marciana. Paspasaron mamat ti panagungot ti panugang ta. Ay, diyan ka bukad ka. Na, Patawag ka ba dahil? ta pinanaawan nak lang arudan ni Marciana. Amo na lang arudan ajak na laing asumao. No anya ti ibaga na akit, pasaron wak. Hanya nga raw. Ay, ito'y pailaeng anak kadasar ti kanin tayaw. Nabaaw sa apay kin din ti tinula.
Malugsawak launay, daddy. Ay, uray sakmat patro. Ay na, maluksawak. Talagang agamata yo, daddy. Ay, nagado ang manok ala ko ijay tiyandaan. Dagiti pala taraken kumot ti pinartida. Anya nga minta ti baod mo pala ti pinartida. Ang amom na anya ti kaluksaw ka. Oh, Adda ang maluksawak numasayang dayjay tinola. Nagasap ni Patro, tasan aday ti asandal aginatang ko para ken kwa na timpakul ko iti rupa na. Kita no di maariwang. Nega, anya man nanditan tanabuto budi taya. Maluksawak karod mami. Kanuray ni daddy. Kagura. Nay, apay kay ramraman mo ni Segundo. No kanunungan na ni Patro. Agamada talaga. Ay sus, kasla di mo pa'y lamamaw. Uray siya kat masurunak matkait no ko. Ang nala, agparbang kalatan. Ang nervyusak no kasta nga agap-apa kayong agasawa. Anya ti mapaspasama ken kadagiti agasawa Marciana. Ano nagkapyada ko man? Sika, ba't alaklakayan? No niya laditan ti bagbagam. Amang ano niya man ang ti malagip mo Agkabaw kansan. Ay, oray akla na bang aran. Kaya't nakmutlaangan akasarita. Amom, no apay asaan ka akasarsarita. Taday talamang paspasaruno ti amom. Nala, saan nga rodon? Inton bigat tatan. Bigat lang nga rudon nga agsarita ta. Baturong tan. Ay, ti kayat ko asawon Marciana. Inton bigat manen amang paspasarunoa. Ay, talaga si kalaklakayan. Pakulan ka day. Na, Kaya't mo tayo doon ka tauray matnagkan. saan ka di aba kay... Ay, narigat ti mablo alakay. Kadayon kan tumat gamin amang sutsutin. Kaslasan kang agparikot katagiti anak ta. Anya, asaan? Iso nga rod akasarsarita ka maipanggap kadakwada. Ang... kahit kalaaray awan. Tiyan mo kamin itayan kat ipaypay so ti manugang tati pumadaw. Tidakas na iti manugang ta. Naungat unay. Agtortoray pa yan ngam data. Tulungan na nga kararag. Tasapay lako ba, tasaanan ama nagpungtot ni Nega. Irogim nga rodon at sumarunoak. Pwera angaw. Maturog sakit din! anya nga tan no maisip pati sa nga para sa tsinelas anak adiso itrikudan ni Nega. Nasakit lakit di ama idiso. Nakatalikuda. Ngam sipsiputan ka. Makitan, day tasandal itilikot ko. Uwan, Nega. Napintas. Dandani 2,000 tibayat na data. Ginapang ko aparakan ka. Pinagpungtot na. Gapulang itiday jay amanok. Pakawanan na kun promise. Tsak maawatan nyo niya data ikarkarin patro. Napabot nga ni Indang. Iso nga intuloy ng tipimanaw. Problema mong tikawan tikatulong tayo tabasol mo. Nalakala ta. Nalakala data ko lang. Ado kayo at talagang agkakabagyan. Hay, saan ako nakasarita tapno makaturog akon. Agiddakan iti abay ko. Ngamjak kaya't ako muling ka. San ka ba sitla amadlaw ko apa nagkaraw mo? Ipakul ko tarupam day tasantal. Itay pailasang kasirig mo, tidapan mo, patro. Imbes kumaatin na libnos, arupa diniga timingmingam. Nagpintas nga ron tinsagot na kanya kasandal ko, daddy. Nalabas madgayam ti panagayat na kanya. Nanginginan tumanan inton si Mana, patro. Maragsa ka nagtanagsarita kayo maglangan nga agasawa. Nala, ituloy ulat at timagan. Tamang halak man ititanong nga inumag. Mawawak launay. Ay, ura siya. Itay pailang ang mawawak. Mga alaak mo't itidanom nga inumag. Ay, pakulan kanto pa'y alaklakayan.
Bigbigat man ang ti magpaspasaro daw. Anya ka diti kunakin ka edirabi. Bigatan. Isapas pasarunwan ka man. Kita napaisam ko ti manugang ta. Oh, nagmayat nga ron ti isam ti asawak dadi. Rob-roban nyo lakta ni mami tapno masurong. Naragsak ka man ita, patro. Kasla at pakaragsak am launay. Nasolbar kon ti problema, Ma'am Nega. Adan kasukat adagos ni Indang. Iso asaan kan nga agungat, ha? Nagasat ka, ta sa anak nga agimulmula itigura. No naipapas kon ti agpungtot. Awanan kanyak data. Saan ka kuman nga agungat, darling? Kayat mo, ha, sa anak kon nga agungat? Sige, ilakom amin amanok mo kan saan kan ngagpalot. Ha? Anya? Nay, kasunod ay ta. Magado amanog ko. Padon din nagasgastos ko. Kutni, dandani pa yung derbe. Anya? Kayat mo ngagbalinak anaanos nga asawa, patro? Ah, Saan nakamalala iti panag-isisam mo? ko nga min, Nega. Pampanunuta, kasla maikaw akno saan ka nga agungat. Amangan no agsakitak pay. Adi may mayan, no agsakit ka, tapno saan kan ang makapagpalot? Anya, si kamot bakit? Talaga nakalala ilo kamot saan na balin anauyong ka no naungat ka basta saan nakapawilan nga agpalotuan? Abnormal. Napatpatag sapay nagitim manok mo ngam siya nga asawa. Masangom ida nga amluyan, idinto asya. Si kamot, gimon kamot ladago sa... Sanak man na pagpungtutan. Nay. Daddy. Anya ti panagkunamit ti da ito'y badok, patro. Bagay kumatlaan. Sus! Wow! Talaga bagay na bagay, Daddy. Talaga nga imala kayo iti kinagwapo. Agamata talaga, patro. Awan, Daddy. Talaga nga agamata. Saan ka kadipay asumrag iti opisina? Agkuyugtan. Sumaruno akton, Daddy. Ado nga minti asikaswak iji opisina. Si marunong matan. Saan pa yan na nagpakaan ka? Oops! Sakbay nga ituloy tayo, dito istorya tayo bida tayo, ani super pipita. Dawatik pa man nga pakipindutam laing and beat, dito subscribe button. No di ka pa nakapag-subscribe, tapno tuloy iti palagkakadwa tayo, iti dito nga channel. Daman gaya man pagkatulungan, pipita. Katinton rabin ti rubat mo. Lahat ka nung amin na pimanaw ti katulong, nagitag balingamok kamuts. Oo. Iso nagkarya kang biyaya ka dagos. Nasayaan man, tadamanan pagserkam. Awan mo't ngamin kar aramidak. Umayak tumultulong hindi garden ngam. Dandani awan mo't lat aramidak, kanya nakabalan nyo mat kan kulas. Ay talaga akabalan, may. Awanan ti ado at trabaho iti karding. Urayin lang ti panagbunga, kan panagbagas na kitimula anatang. Sige, ituloy ko man nga rin dalo sa ibalay. Si kakit di mo, tunggal pumanaw ka, dalos ka, kasla nagrugit. Launay mo, tibalay mo. Sige, agtrabaho ak mamatay ni Jagarding. Talaga ajak mapagsardang ni Patro iti panagpalot na mami. Kayat na pa'y anaunga taklat ta. Kayat nagsakit di mataya ko. Ay, saan man akas tati pa nagsasaom? Kanay, agnir-nerbyusak no kas tati bagbagam. Makapahay bla ti asawak mami. Inrantak pa yun a pinaparty ti may sa manok na. Anya? Amo, kakagagatan na lang DJ pinarty ni Indang amanok na. Kat saan pa'y anakapangan iti ado apids kan vitamina. Inimas naman tinagsida. Naimasan tayo amin, tinagsida. Amo kon mami. Kita agman no anya ti aramida na iti daytoy anak panunot ko. Amangan no kayat yu ti sumurot ijay farm. Ha? Taapay, Nega. Anya ka diti pampanunutam nga ramida. Daddy, amuyo kayat ko pa nga unget ni Nega. Nga may ti pagsardengan nakagpalot. Nang runa ket dandanin ti derby. Sayang tinasurok amay sa 1,400,000 price. Ay talaga sayang. Agasam tamay sa 1,000,000. Bayamon nga agungot ti asawam. Talaga ada kayo, Daddy.
Uray ti panagsigam kan panagkidem ko ket paspasarunuan niyo. Agamata nga rod, analaing agsigarilyo. Aguyo kak paikit din. Talaga ang makapauyok ti kastoy a panahon. Numuna ta nalipatak ti danom ko. Uray siyak nga rod, daddy. Nalipatak jay danum ko. Nalawa da ito'y farm ni Patro, mami. Awan ka, di ti madlawi, oh. Anyamot ni Patro. Pasiglakit din ataraok ti manok ti mangmangag. Muna ta sa anda sumardang at sisinungbat. Kastamot ti galan dagiti kawitan, mami. No adda mangiruging ang tarao, agsisinong bat na, aging ga iti kabangibang a barangay. Uray dagiti abuyo iti bakir kat makipagtartaraok da. Ay, papalaw ti anak ko. Idi baga na nga danagatang na a farm. Ti pampanunutak ide. Kaslay ti bakir ijay lusong nga ado ti muyong na. Baka kas kadakal din. Biyag nangarod ti manok, mami. Ay, magtanganak pa yung agtaktak doon. Kan nagpudutan, mega. Ay, mapantaman aglinong iti pinatakder ni Patro Arrest House. Sige nga rod, mami. Pambaran tayo tag merienda. Mabisinak matan. Nagkapiak lang amin ni Taybigan. Awagak to ni Patro Inton madamdama. Maamuan na lang at ang agda tayo dito yung farm na. Ay na, agnervyos na ijay. Daw kayam. Nagpardas ngaglamas ti oras. Di mabayag. Rabiin taon. Parbangon tumanayin. Bigat tumanayin. Aldaw tumanayin. Ay, niya kanunod na iti nga. Panawin man. Aglalaok di mapampanunot kung awan sirbina. Kaslama nagbagtitin. Ay, kulos! Apay, asan ka tagtagaray? Malipatan tamot meriendan. Sumot lang mabisina kaun. Uray aging kat aldaw talang nagtrabaho dito yung garden. Tao malati wakto iti balay ni Pipita. Nay, di pa'y mo't sumungbat kasla umil awampay. Awampay ganas mo. Nyak ano? Nagadugayam pipirma ka papeles, daddy. May salang nga aldaw ajak imay dito na ornungan na yun. Talaga nga ado ti mabaybay am atrabaho. Uray may sala nga aldaw nga saan ka sumrak. At dalat ta sumsumrek a kwarta iti negosyo tayo, daddy. Iso nga oray ado ti may ipaabak ko iti palot no daduma. Mayatlat ta. Ah, kasla sugalmot ngamin ti panagnegosyo. Tuwala ti mabalin ang mapasamak. Agbuenas, wenno agmalas. Ay, talaga, daddy. Ay, nakalagip man ninhegang imawag kanya. Mailiw nga ta. Ang apeng agtibtibayo ak. Kitsong batam ang mga no agdatagsanag ti asawam. Ay, sabi ko nga, daddy. Ang talagang agkaba-kaba ka. Ay, mairaman akpaikid din ng agkaba-kaba. Ay, uminumak man iti danong. Talaga ang mabisinak, mami. Hello, Patro. Saan nagkadimat lang ama kasi nga? Siyempre, oray ka sa ti pan nakakumikom ko, nega. At talat na panahon ko kin ka. Naksa. Ang mga normal tutanak. Ay, mga tagayam. Nagsapalakit din tayo tapan na nyo. Oh, anya tikang kanan nyo? Manok. Anya! Manok! Talaga ang naimas ti karne ti manok. Ay, pugtuam ko na kumatiayan mi kini mami ng ibagaklatan. Ada kami iti rest house dito'y farm. Ah! Napan kayo dito farm kit manok tikan kanin nyo? Nervyos kansa. Anya-anya ti pagdanagam, Patro. Saan ka di akay kayat mga agpong tutak ngam iti isardeng mo ti agpalot? Sige nga rodan, taamangan numasinga ka. Nay, apay nga inigdak mo ti cellphone mo. Nalpas kami na nagsarita, mami. Amangan no adda nga agnervyos iti sumarno nga ibagak ken kuana. Agawid tayo kit din. Ay, bladak la makakita ka dagitoy a manok.
Nagadulakit di nga minan ang manok na. Dito iti pangipipanan na iti kwarta na. Mapantay yung arudan, mami. Nungunatan At ayo ti ospital dito. Makaunget aklado kastoy. Uray awan sakit ko a high blood. Mahay bladak. Ay, hanya lakit din ayan ni Patro. Doon niya nga min tinapanan nyo ijay farm. Nakita lang nga ron ti manugang tadagiti nagado ang manok. Hit ijay, agpungpungtot manain. Nupasig lang gamit ang manok ti antay jay. Kasaritak tuban. Ay, sakton ti makisarita kin kwa na. Anya dayta. Talaga desidido ka makisaritakin ni Patraw. Wano, paspasarnuan naklaan. Ay, saan? Kinasaritak mo't kitin. Agtarakin to kano iti kaldeng kan mula na itinatang ti daduma apasat ti farm. Ika nasaya at ano kasta. Ang baybayat no siya ti makisaritakin kwada. Ah, Sa balilaang no siya nga inana ti makisaritakin kwada. Ay, awan na ti amukon, mami. Banban nyo lang ti makisarita kini Patro. Siya kon, tagunay. Anya ti pampanunutam nga aramidan nega. Siya ti mang develop iti farm, mami. Awan matlar aramidat dito balay. Kasapulak la iti dakkalagatan. Barang umanay iti may sa milyon. Kasaritam tungar ti asawa ma. Barang ada kwarta na kasta. May paabak na trinibo. Di nakit din maikan iti may sa milyon na pisos. Gubat nga rudan Talaga nakabutbutang amanugang tayto ng bundok. Naturturay pa yan ngamda kami anak kaikamangan na. Naimpag nga oras siya, madam. Na kayo gayam tagbalin nga mo? Siyak ni Patro, Pipita. Kat ninegamat dati yung asawa. Nerba na ti usto anagan ko, Pipita. Dagiti barkadak tinangbirngas kanyak itinegat naungetak ka na. Naisursurot mo tin dagiti nakaikamangak anangawag kanyak itinega. Ay, nagpintas sinagan niyo, madam. Saan lahat tinagan ti asawak tinapintas, Pipita? Talaga napintas. Nakisalsalip iti beauty contest, idi agad adal pa ilain. Amangan no saan amamati iti day tanga ibagbagam, Patro. Nagpintas ngamin ti pamagik idi. Naisamak, saan nakas itanga. Nalakaak nga gungong. Pipita, tapno saan tayo ang maibayagan niya? Agpipinirma tayo ni ti kontrata. Awan problema iti sweldo, kan kadag iti benepisyo. Ni Patro ti makamuti amin iti day tapipita. Ngam no itayab ti manok ti kwartana. Amangan no awan ti benepisyo ken sweldo. Oy. Nega, saan mo man abot-bot nga ni Pipita? Ang mga no ibabawi na pa iti pannakikontrata na. Ay, pagperma mo. Kan ipakpakaunakon. Palutero ti asawag. Kat no aga pa kami. Ang mga no mairamraman ka kat mapagtalaw ka akas iti sinukatam maakatuno. Nataan lang nagmaneho ni Sir Patro. Kasta kay ay ayam lang. Taag kumkumpas pa na iti ima na nakaigam ti manibela iti kutsina nga kagkag na. At di mo tagsusurot ti ayong na. Ay, malagip ko lang at naroon timdwag ka ni Madam Nega. Palutiro gayam ni Sir Patro. Kat, amangan ka no mapapano akas iti sinukatak akatulong da. Hay, makaammo naman langan. Sana siya ti mapukawan? No saan ang agbayag? Kat agawin ang kadagos ni Bugyasan. Agdan tumanin mga lakanyak apagkatulungan. Sana siya? Ibutbut niya na. Nasayat man takimuyog ka ngay may dito opisina. Tapno adakadwak marsyana. Awan ba't later aramidak ejay balay, segundo. Akay, kumusta ti negosyo tayaw? Saan tayo matlaman og lugi gapo iti panagsugal ni Patraw? Awan ti problema iti dayta. Nalaing agipamuspusan ni Patro. Dahita ti pagbilibakin ko na. Ay,
bilibak metken ka segundo. Da. Day. Paspasaron wan nakmat. Ay saan? Saan ka apas-pasarnuan? Talaga abilibak iti panang konsintir mo kin ni Patraw. Ay uray an anom ni Patro. Di mo mapasardeng agsugal. Kano kay kayat na pa'y anaungat latan ni Nega? Talaga nga round asaan mo akayat akasarita. Kasaritak to. Jak pa'y mapasardang ti panagsugal na. Payag kamot nga nagmaneho, Patro. Namalmantay lang aron ang nakasangpot. Ay, Namambanuga. uray siya, nabanugak mo. Saan asi ka ni Dani? Tapno pasarunwan na. Aman, talaga na bambanugak Nega. Ay, kasla malmalo ti si Bubo ka na magbakik. Ay, jakmat ngamin narawam nga agmaneho iti adayo. Ay, iturog ko man pa eh. Ang kangarudan agina na. Tapno da pamig sa minton agsarita ta madamdama. Umay kan pipita. Itulnog kan iti kwarto. Saklatan di ba ka mo mang pagkatiti malitak, madam? Apay kumangamin asya. Sumaruno ka latang ganyak. Naungat sa talaga na ito yung madam Nega. Di man lang umisa. Ay, naimasa ka talaga tinaturog. Bigat gaya man. Ay, agkiraos pa iti tiyan kon. Kasano adi ka mabisin. Di ka pa'y nang rabi eh. Kas kalamat maturo ka mantik ka ngamin. Ah. Balagip ko gaya man. Talaga na banugak ngagmaneho. Dumngag ka iti baga. Siya kun ti mang develop iti farm. Ikanak ti may sa milyon apang rugyak. Nagdakkelan dita pang rugyam. Apay, mangipatakder ka iti resort, iti farm? Awan bibiyang mo na nga ti aramida iti farm. Ay sus, kasano da ito yen. Maksayan ti sagsaganak ang makiderbi. Oh, apay asaan ka ngagsao? May paabak mo iti pagpalutan ti ginasot aribo sa pagimbagan iti resort. Di mo kabailan nga iti kanya. Kano ka di masapol mo ti may sa milyon? Uray man kat itanod na may sa milyon mo. Adda? Ang madapay la iti bangko. Saan na man napaglulukuan? Katpudno mo't ti kunak Nega. Saan ka man la amaangaway? Bayam, mangirwarak to inton bigat. Karintay tawan? Wen, Taumam nga agpalot. Basta ipabuspoy mo asak ti makamo iti pan nakapapintas ti pan. Saan laki di apasik amanok ti makikita. naa. Oh, kat apay ang nagmulagat ka, Patro. Madanagan kan sakit di ngayon ton mapapintas ko ti farm. Uray may sakit awan ton ti makita amanok. Oops! Sakbay nga ituloy tayo, dito istorya tayo bida tayo, ani Super Pipita, dawatik pa man nga pakipindutan laing bit, dito subscribe button, no di ka pa nakapag-subscribe, at blog tuloy, iti palagkakadwa tayo, iti dito nga channel. Anya ti al-alingaga, Marciana. Adda ka ti mananagap-apa iti kaaruba. Dagita nga rod nga agasawa. Addan sa pagpinping napilitan ta. Ipaypay sa talaga ni Nega nga iso ti makaam mo abang papintas iti farm. Ang mga no ipaypayso ng agpayso. Kat agapad naman. Sika at talaga. Sinublat mo mutlang timbagak. Ay, no napintas ti plano ni Deka. Apay ko mga agsinupyat na nga agasawa. Talaga na pintas. Kat sanda ko mga agsinupyat. Na, Sikamot ita tinapangaga. Sika lang ayat mo na tibang paspasurot. Anya, amumitan tirik na na. Maturog ak matlaangan. maturog ak manlaangan. Ina, sika talaga alaklakayan. No siyak ti mapasuron mo. Inak maturog iti bangir a kwartaw. Ay, sikamot. Sika talaga. Kaya't ko lang ti aglailokan ka. Saan ka amadanagan? Saan mo't nga tan nga agapadag iti agasawa? Tanalpasdan ang nagtulag. Anya matunday dyan nga imbaga ni Nega idirabi. Jakla kat nakaturog. Sakit din, tandani ak penabatibat. Naimbag din ta na iriing ko. Tipan na kay tagtaginap ko akampay ide. Kat awanan tinabati amanok iti farm. Dito hindi ka piyo, sir.
Agyaman naklaunay, Pipita. Talaga nga nakatumpong kami itinarida makatulong Nakirumbakan samot kadagiti kamano ka na manok at timapwak ijay apon ta. Oray na kayo mat, sir. Nasaan na kayong mata ng Greg? Kasa talaga ti manok ay negosyante ko na kumapipita. Anyamat ti ibagbaga ko. Makatiniw ka nung iti igas ti nasapa abililay. Daddy, itulnog kayo pa lang iti opisina, wen? Da kayo pa lang ti makam mo. Subyan kayo to inton al daw. Adun sa akit din napatag-apag ng patro. Ay talaga napatag, Daddy. Milyon ti pagsasaritaan iti daytoy. Milyon? Ay, talaga napatag no kasta. Umadanin ti derby ket masapol ang maisaganak dagiti ipallot ko a manok. Masapol asak ti makaala iti pot price. Pot price? Wen ti abaken ti agkampiyon iti derby, Daddy. Mayat nga rod no kasta, patro. Iso ano mayaw awan ni nega iti opisina. Makaammo kay itong agpambar, Daddy, Sige. Makaamuak to nga agpambar. Hanya ka no? Sakti ipasubo ni patro. Ay, nasikapan naktilo ko. Sakpayar mo arak Pipita, bilinin ka na imba. Dalusam to ti kwarto mi kini patro. Jak kayat ti makakita iti anyaman awara inton makasangpeta. Kanila ba amin makita amuran? Yes, madam. Siguraduan lang dayta. No nairan nanto asumang petak makapungpong to, ta saan anadalimanat dito'y balay. Ang mga numaibaot ko iti rupang ti anyaman amay gamak. Isus na uyong at talaga na ito yung amak. Nega, papanam. Inak iti balay ti gayam ko ang makatulong kanyak iti planok amang papintas iti farm, mami. Mamulaan iti muyong, ken agpasapulak iti magatang abaka ken kalding. Apag isan to ang makay-withdraw ni patro iti bangko. Nalahagdanon talang arudan ija opisina. Mapanak tumat ija inton madamdama. Umay kan, Pipita. Ang mga numalipatam nga irikap tigay. Ang ngamot na ni Madam Nega. Kasi na makapungpungtot ng malayaw. Nung nadungpar na tirikap-tiruan, tigay, titikilat ng iruruan na. Ay, sus. Naipaot kat kuman kanya. Ay, Pepita, pasensya ka lang kuman iti manugang ko, Masakrak sa ti panagsasauna ka ka. Kasla makakautan ng bilin kanya kita inana. Talaga kasta ti manugang ko. Uray da kami anak kaikamagad na kat awan maiturayan bay. Da kami langan ti mga awat kan kuana. Naimbag ta saan nga mo ni segundo ti agungat. Tamang paspasarunulaan. Naragsak nga ron akasarsarita ni Tata Segundaw. Agpada da iti ugali kini Sir Patro. Talaga anaanos ni Patraw. Saan dakit di amabiyangan dagiti tarakan naman ako. Ay, wan gayam. Anya timbilin ni Patraw kan ka. Pakanag ka na o dagiti baod na. Dantanipay kit dinalipatan na. Naimbag ta saan adang ngagninega ti panangbilin ni Patraw kan ka. Saan, madam? Para sa as ngamin ti panangibagana. Kan sakbayan ang sao. Nagtalatalang kaya upay niya muna. Ay, allergic nga min ni Nega dagiti manok ti anak ko, Pipita. Nagtulag dan sabat nga asawa. Sige, madam, ta ituloy ko nga rin na nagiti trabaho. Sige, tindak mo tinagdigaws. Ay, masapol atong talag ti bilin ni Madam Nega. Narigat ti maungtan. Sa amangan mo talaga ngagdangran. Ay, tsak matitaya ti bangi ka. Agli, siak na tong pala. Apay kiti. Masaya nga nakatalaga iti manok ko. Apinapartin indang. Naimbag lang ang tanda na pilik akasukat. Makadlawag. Awan mo't lang ni akyong akinatulag ko akadwak ang mga kondisyon kadagiti idarbit ang manok. Nabayag nga gungunay day jaya. Awagak ko nga ang mga numad ang mga agmanmaneho iti motor na. Kat maidumpar lang arod. Ay, urayak lang.
Angam na awan to pailaan. Teksak kuno awaga. Napay ngagmay-may sa kasigundaw. Nagkuyog kayo matitiadat baw. Napananda. Inton alaldo kanupay at dumanon dito opisina, Marciana. Napanpay EJ Farm, tay kondisyon na dagiti manok am ay palot inton derbe. Di mo tinubngar. Tubngar kit din. Kat no nasurok ka no amay sa milyon a pisos ti premyo ti agkampiyon iti derbe. Una, gab nagtulag da nga agasawa. Na, adan ni Nega. Ay. Anya ka diti nagtulag. Una nga madanon ko ni Patro dito yung opisina dati, Mami. Itatiin ka rin na panangirwar na itimay sa 1,000,000 na piso. Ha? Anya? Ay, kasanon da ito yung Marciana. Mabutan ka pa iti madugkag ba? Ada ka no ni Patro iti farm. Nga talagang sa mabuti ang iti ko na nga mga naawan ton ti mabati uray may sa manok na. Anya? Ang galwad na di alalaki. Anak danunan ijepan. Sabi dumak amin ang manok na. Salpak. Ay, amagan kit din o adan iti dalan na, nega. Ano saan amagan o di magaspay kit din iti bangko. Naimbagtasaan ka pala nga si Mang Patyakyong. Awagan ka kuman. Di mo't Nega. Iso to yung mauawan. Ay, woy, nalipatak. Hello, darling. Darling karupat. Anya tinagtulagan ta idirabi. Kaya't mon sa talagang ibusak na gitik-teksas sa manok ma. Ay, saan ka di, Kat na dandanin ti derby. Itay ko na dan iti Ingles. 1,000,000 ti premyo dito, uy. Aha! Iso di mo kaya't nga itad ti may sa 1,000,000 na niya. Aman. Itad ko ti 1,000,000. Ay! Awan day ta. O anya, kaya't mo apalamaw ko amin ang manok mo. Ay, sus. Nasuro ka 50 at Texas na gijay. Winning breed amin. Sayang. Kuhani. Agang ang awak laeng. At dati ti bangko. Angan magatindog ti pila. Nagbayag lakit din. Alinok tam ti gate pipita. Saan mo nang eriga pa? Rumarak matlaeng. Ay, gayam. Nalipatak matan ti briefcase. Irigap ko lang tansa. Ang mga nado sumra ka sa bali ataw. Awan. Ang mga nusumrat na gijay dawal nga bank at pagayaman dati ko check. Patro! Nagbayag ka? Abay atong tungan pa lang amin pipita. Apil namin nakasarita nakapailangan pipita. Ang mga nusaan lang abugkaw ti maramanam kanyak. Maysa! Sus, apaw. Simbert lang ano din ni Sir Petro. Binilangan na pilaan. Talaga na uyong na itak. Nimad Sir Petro. Tabasulin na kapay. Ay, awan. May umum na. Nagatindog lang haroden ti pila. Na traffic pa eh. Uy, saan nga pagpungtutin, Patro? Saan mo ang mapusipos ti ulok? Nawakak itay ni Akyong. Kapanpanaw mo kano pa'y laing ijay fan. Talaga wise ka, Nega. Di ka pulos masikapan. Dahito yun ti kwarta. Nakurang akagudwa. 1,000,000 dayta. At na ngamin limit ipalubos na jibangko. Amok? No kagod 2,000,000, makirwar ka. Ikunam kiti. Talaga ang mangilaslasin ka iti palot mo. Ay saan? Ado ti kwarta. Uwan, aduti kwartam. Saan mo pa'y anay gaman? No di ka sumardang iti panagsugal mo. Ang mga agprobrekan ton. Ay sosapay kung matasaan ang mapasamak dayta. Ay, saan mo't lang na makasubli ni Patraw. Ang maganda niya abot din tinapasamak kadakwadang agasawa. Wan nga rod. Apay nga taadimot lang makasubleng. Anya nga tan tinapasamak kadakwadang agasawa. Ay, anya ka kadesigundaw. Ang nernerbyusak lang nga rodan. Pag ang angawan nakpailaag. Ay, anya ka hakit din ay Di ka ngamin agnervyos No kuma basketball wano uray boxing. Adda ni pipita arepere. Among lang nga rodan nga awan san-santuan ti manugang baw.
Amagan no mairamraman pa ni Pipita. No makibanlaait. No kabutang mo pa'y di manugang mau. Naturturay pa'y anay kamkamang. Ay, saan nga iti kabuteng? Hanggang respeto para iti manugang ta. Kapamilya tayon. Kinaw-awatan tayo, di ugali na. Saan pa'y gaya man ay gawahe ti kutsi ni sir, tata, nana? Saan nga mina na rin mo, Kumusta na giti agasawa, Pepita? Nagapad ka day? Yak amo, nana. Tay simbang put ni sir, nagdiretso matiti kwarto ta. Pudno launay day ta, Pipita. Noon nakarikop ti daw, di mo amo ti mapaspasamak iti unag. Malaksid no adamanggag mo a kanabtuog. Talaga si kasigundo. Ang mga no si kati agungot kanyak. Kaya't kala ang aray-awan. Manakam dagiti agasawa. Ay, panawan kayo ba, sir, madam? Inakaglutaon? Kasaritak madkit din ni Patraw. Saan madkit di aman ano ti kotseda. No saan ama igarahe. Anya ko mga minti pakaan-anwan na marsyana. Awanan ti tudo. Kun nadagaangan ti tiyempo. Iso asaanan ngaglinaaw. Nakakaskas taaw ka man ita, Patro. Saan ka pa yan ang nagpalpa? Nagiddakan. No di mo't dumakkelin ta tiyan mo, nega. Dahito yung buksit ko ti dumakdakkel. Diyak kaya tagbuyong. Tama nga nun, ada nga isukat na kadagiti manok mo. Pagimunam dagi di manok, kat napatak ida lalaki. Awan babae akawitan, awan upa kunak kuma. Nalain ka talaga. Saan na kuman aluklukwan? Ay talaga sa ganak ti panagpuyat ko, nega. Talulangan nga aldaw kat agsasaronon ti panagpuyat ko. Ay saan? Awan ti makiderderbe. Amangan no kayat mo paila nga maturog ta, nega. Inton bigaten nga agapata, agsarita kunak kuma. Basta saan kan a makiderbe. Ti ipanlot mo, itad mo laangan anayon ti pangpapintas ko iti farm. Gamsayang nga ron tinasurok kamay sa milyon na premyo ti agkampiyon. Kan agasem nga iti mapadayawan aderby king. Ay, basta! No saan ko na? Saan? Maturog ka no kayat mo. Ngamawan ti mapan makiderbe. Apay nalipata mong tinagtulagan ta. Baybayan kan nga unget. Ngam palubusan naklakit ding agpalot. Kayat mo nga ro, da kanayon nak nga agpongpong ta. Dito ti Jack pala masunggbatan. Maturo ka katalagan. Ay, sikan ti makamo. No di mo kayat ti maturo. Apayakas kala na kuturan apyag anabigatan, Patro. Ay, San kan samot anapagustuan? talaga saan dade? Maawatan ka. Ay, Saan laasikati saan anapagustuan? oh, Jack mamati dade. No saan kayo mo ta nagpalpalot? Anya ka ditisan mo nakapagustuan? Ay, dandani kami man ang nagapa idirabi kan nega. Di na kayat ang makiderbiat. Kung naklakit din no anya ti di mo nakapagustuan. Natungday man ang ti arapaap mi kinimamim. Amaadaan iti apo ko kung naklakit din. Lamagon na kanukit din amin na Texas ko. Agasam ti bayad agi jay. Nagngina ti kang kananda. Ay talaga anangina ti kang kananda. Kasanong harot itan. Ay ipot tang kulat ta daddy. Kasaritak tumanan inton madamdama. Ay wag. No agkampiyonak iti darbe. Kukwak ti tropeyo. Uray kukwa na tinasurok amay sa milyon a premyo. Agsagana ka, Pipita. Ita ka din, madam? Papanan pa yaw? Urayan nakpay ngamin nga agsao, Pipita. Denggan na. Inton maalap dagiti patubo a maimula iti farm. Tumulong kan tungag mula. Sige, madam. Awan mo ti problema. Ibagayon tulaan, no ka, no? Adan na ibagak alimagasot a patubo. Uray manayunan ko nga pa iti 1,000 a patubo. Atong aday ta, madam. Uray man kit di limagasot a patubo. Kin milyon pa'y kit din Ipaturay ko nga awan pagyanan dagiti Texas ni Patraw. Makawangat sa talaga to yamang. Yak man lang sasaon. Nako nagdigos. Ay, madam! Tiga piyaw!
Kasta na nagsarita idirabi patro. Tinurugan na pa'y. Iso asan nakabisita na bigbigan. Masapol nga agsarita ta. Hinton maminsanan abigat ti derby. Narugyakon tinangi kondisyon kadagiti isalog ko ang manok. Narugyakon tinaggastos. Nagninati kang kananda kang bitamina da. Sa bali pa iti injection da. Ket nanginamat ang titangdan ni Akyo nga kadwak nga agkon kondisyon. Ay, sus apo aya. Bibiyang ko pa'y. Apay, saan na ka di ngay pagpanakal no siyak ti mapadayawan kas derby king? Ay, kukwam na day ta pamadayaw. Tanang at bibisin. Angam kukom tinasuro kamay sa milyon na premyo. Siguradong gade, mga baka. Uwe, niso nga alan Kas kalaubing agpasig. Makamu ka. Numaabak ka. An-anwang ka, ha? Nangag ko, ti nakisarita ni Nega ken ka, Pipita. Dandanina ka na pagpupuntutan na bigbigat. Ay napasensya ka na kuman kan kuana. Naawatak na na. Kasapunan lang nga salaan, di ugali na. Puno launay dayta. Nakabipay kit tinanakay kam kabagan na ti magpaspasensya ken kuana. Kagura na gamin launay ti panagpalot ni Patraw. May isaak lang nga katulong na na. Ngimtim ako na. At nakalintigan ni Madam Neka. San kami na nasaya at abisyo? Di pa nagpalo-palo. Dayta nga ro ti pagsarsaritaan bikin ni Segundo do ko. Saan mimot amatubngar. Naimbag ta nasingpat ni Segundo. Nga makapasurot ti kinalaing na amang paspasurot. Makakatkatawa ka rin na duma ka na kayo, nana. Naangaw ni sir. Rumwara, Pepita. Dumawasak to iti opisina. Nga agsubliak inton pangal daw. Kat natatangay kan sir Patraw. Saan ka madanagan iti asawak? Nalaing nga mangisa puliting iwat na. Jaklam mo kin ni Patraw. Awan gayam ni Patraw diti opisina. At taman nga tan ijay farm. Ay, sigurado nga da ijay farm. Iso adi mo na danon dito yung opisina. Ay, talaga asika Segundo. Pagpaspasurot ka ba na ako nak? Ikat nung pudnumat ti konak. Nagpakada itay. Agsoblin tumot laang kano. Binila na laang ni Akyong iti aramidan na. Sa umay tumang opisina. Ang agsoblin to ijay farm inton malag. Kaya't ko kumama kasarita. Nga ba napapanak? Kinasaritam ko maitay bigat Akan nagsarita dan samutan nga agasawa. Talaga nga ipilit ti anak mo ti agpanlot. Namnamaan na mga bakiti dirbe. Wen kano, nasurok ang may 1 milyon ti abakin na. Kanday jay tropeyo. Mabalin na ti gumatang iti tropeyo. Sa pakitikitan na. Manula ti bayan ti tropeyo. Talaga asika. Imbagam ko mga ruday takan ko na. Naimbag pa iti manugang mo. Naimbaga na adisidido. Amang pamula iti farm. Katuray awan ka no pagyanandag iti manok ni Patraw. Aramiden latan ni Nega dayta, daddy. No dumakkel to dagiti palakay apay mula na iti farm. Nalinong ton ti ayan dagiti manok ko. Talaga si kapatro. Awanan ti pangaturan kan ka. Kahit mo sa akanay ng agong unget ti asawam. Ay, narwaman ni Nega nga agong unget lata, daddy. Kasla music kon ti kinaot na. Kat maikawaak no mangliwat nga agungat iti may sangal daw. Makaamu ka no niya ti kahit mong aramida. Ay talaga ang makaamuak, daddy. May papanmanlangan iti negosyo tayo, ti pagsaritaan tayo. Awan pa'y ti problema ita. Hangam no agtultuloy nga ado ti maipaabak mo iti palutan. Ay, jakla ammon. Siyak ti makaamon iti dayta, daddy. Winning breed dagiti isalog ko. Pusta iti dakkel. Kat na mga bak amin, di siyak pa iti agkampiyon. Naglagi pom kumapatro. Awan ti mga bak iti palot. Kas iti may sa grocery ay di. Idi nabiit pa iti waiting dito lugar tayo. Day jay, nalugi. Saan mat lang amin asugal ti bisyo na, daddy? Naigumon pa iti droga.
Ken itumpong iti babae a gold digger. Ket padlot lati bisyo. Talaga asaan kang abakan? Ay hawagak man langan ni Akyong. Kat no naggapo ka ijay farm. Ba't naman naglilipat ti loko, daddy? Bili na ka na yung bag. Tawara jak to nagsubli iji farm. Ay, yung bagman nga rod ta nangal daw ni mami itinapanan na. Awan ko magayam ti pangal daw ko. Ano mat na ito'y sab? Ay, ni tata segundo gayam. Di manon ken ni mami pipita. Ninay gamat, amangan mo saan na pala na bilang amin apatubo nga imulayo kanu iji farm. Ay, kasta ka di sab. Wen, kasta nga rod. Ay, may surusuro takpay gid din kan daddy. Paspasaruno, no anya ti ibaga ti kasarsarita na. Ay, talaga ana imas ti panaglotloto mapipita. Pigay partakam ti mangan. Ang mga no awan ti mabati asidain. Sige rat ka sab. Talaga nga ammom ti agadi ah. Ang jak ammo, no asino ti inauna kadata. May gayam nangal daw ni Patro Pipita. Ipay kasla gasawa kayo, no dua kayo laan nagsango anangan. Ha? Napanan na ka no, kalpasan anak kapangan. Ay, nandiyak ka mo nga madam. Mabainak put amang daman. Ay katuan anya nga min ti pagdamagam kan kwa na, kat saan mo mat nga asawa. Ay, nakaramot namang pabain na ito. Silusan sama ka na paglat. Nadaanon men kini mami yo ni Patro itay nakasubli kami ti opisina. Ang saan kami ang nagkuyog ang nagawid ta nagdiretso ijay farm. Talaga day ti Patro dati. Imbagak lang arudan adyak kayat nga agderpi. Talaga kayo to pagpungtutan. Ikat saan ka ngamin nga agpungtot Kasano adyak agpungtot dadi. Nagtangkan ti ulo na. Talaga anatangkan ti ulo na. Maawatan ka. No di mo magawidan ti agpungtot. Talagang agbuena sak. Talo asultada ti nga baka. Naragrag sakak kumapay no dakkel ti nabak ko. Ay, idakdakkel ko ti itayakin kon sumarano. Tipustak amin inabak ko. Sanayunak pa eh. Sobramat ko tintugot ko akwarta para kadagiti pusta at amanok ko. Nay, ninega. Kanya matatibaga na. Hello, darling. Mailiw ka kanya kon? Mailiw tarupan. Talaga ka di saan ka agawin na maturog. Ay, sus. Makaturog ka ka din, kat na sarsardam pailaag. Unay, kat yata na kinabanggong. Kasla may imagine ko tikawas mo maturog. Saan aday natin kahit ko amangan? Agawid ak tulangan inton malpas ti derby. Madamdama pa yung maipalot ti umuna amanok ko. Talaga ang napatagdag iti manok mo, mamsyak. Iniso talaga man di nasawa. Sus, wala arabi aditag kaida. Uray saan tangag kakaida manipod ita? Maabak ko maamin ang manok mo. Ay sus. Anya day dyan ngin bagana. Yad adayong. Apo. Pagasatan nakkadia. Naimbang, tanda ka pa ila dito kusina pipita. Ay na, pinapudot ni Patro ti ulog. Itimplanak man itigatas ko. Wan madam. Agata sakbat-sakban yan nakmaturog. Sanak nga taapas pasaranwan lang pipita. Naaringan kan samat din kini daddy. Naiisaan man. Talagang platong mo't yung minumitigatas sak may maturog ak madam. Pipita. Naimbang man, nasaan mo pa'y ama panunod ti makiasawa? Ay na, makapakonsumisyon tanda asawa na. Sige! Manso! Ho, ho, ho! Mga baganti manok ko! Balato! Sus, talaga mayat ipodos na. Wahay! Kilata tin mayat di kalaban na! Sus! Ay! Nagatangad ti manok ko amang paspasungan iti panagdiso ti kalaban na. Nay! Nay! Anya ta pasama kain! Nay! Nagkuripaspas mo tin nilasak! Nay! Sus! Imagapag tisipit na! Ay, sayang! Sayang! Damo ang manok ko may laban. Naabak pa ikat nagdakkel timpostak!
Kumusta nga tanday di anak mo, Marciana? Di nga tayo mawag kininega. Jak man abaw. Saan pa'y arimwarte manugang ta iti kwartuda? Ang mga no napuyatan kitday. Talaga nga imyan iti galyera iti rabi. Ay, saan to nga tanga agawid intun madamdama? No kasta ba kidirpay, agawid laeng numalpasan ti laban. Malaksid no nagsasarunoan na abak dagiti manok na. Dakkel agatad intugot na. Ang namnamaan na nga iso ti agkampyawn. Sapay kumaat ang kampyon ng agpaisaw. Katsapay ko matakasta. Anya nga tanga oras nga agring ti manugang ta. Kasaritak kumasakbay amapanak mang opisina. Duwan nga aldaw ti derby. Mabalin na kumamat ti nag-awid no kayat na. At damat ni Akyong amang bantay kadagiti manok na. Kasanong kata ti panagdigos na. Ang mga no nakaang duditan. Ay, Pipita! Madam! Umasidag ka tadi tagpinpinok kaw. Numuna tadyak makatuptapal. Nalakakagpungtat. Anya pangibawanan niyo kanyak, madam? Ay, jak amo noom no day taas sa lunsod mo. No anya wenno sa dino. Ang agdadamagat kan ka. Saan ka di pa niya imawag ni patrokan ka? Saan man, madam? Na, nga nga tinapasamak iti day jay alalaki. Si bibiyag pa'y nga ta. Ha? Talaga jak mapuputan ti maisawang ko no kastoy makapungtuta. Takasano, ti pa'y agparik na. Sumardeng ni Sir Angus Busina. Adadao sabi kit din ti Busina tilugan na. Oy, nagbayag ka lagi ti namang ilo ka titigay, Pipita. Ay, saan? Ay, naa. Saan ka di ti bugbog kawan? Ay, ni madam. Pakapugtog ko ba sila? Siga ayak iti kugtawa. Sus, siga ngamin, Pipita. Nakabayag ka. Pagka kami lang arodan ka, nega. Kapukan ka. Ang dardarasak mo tarin mo, sir. Adayo kayo ba yung nangagkot ti panang kusina niya? Apa yung arodan nagbayag ka? Saan mo nga untan ni Pipita? Data ti agapat, siyak ti asawam. Apay nga itakalaan. Ay. Kan apay akas tatilangam. Ay, kuha ngamin. Agpupong tutak asimbang pet. Tamay sala amanok ko tinangabak. Talo tinatay. Kat, basol ko? Manipod ita. Saan kan ngagpalot? Saan man aday tati ipasabat mo kanyak, nega? Napudot ti ulo. Ninamnamak laki dinasak ti agkampyon. Ay, sayang tinasurok ka sa nga 10 milyon na premyo. Ti tropeyo lang arudain. Nang namnama ka, ngam intayab mo't ti manok. Sano mano ti abak mo, ha? Di ka man la sumardangan nga, ngiwat. Di ta ka man langin. Ay, anya ka ron, kat da ito ti armas mi ababae. Naa, Huh? kat da ito kotsen. Ibatim latan di terwar. Wenno insaldam, kat umay tulangan alaan, tinang insaldaam. Awan ako na kasasalitab. Kat si kamat pipita. Anya ti mulmulan nga. Isya ko di makambo mangisarap ti kotse ni sir, madam. Ngam, inuksot naman ti tulpa. Ay, saan? Saan nga trabaho day ta pipita? Bay amlat ta. Ang mga nupudno kat ti atap ko anay saldada. Oops! Sakbay nga ituloy tayo, dati wastorya tayo bida tayo, ani Super Pipita, dawatik pa man nga pakipindutam laing and beat, data subscribe button, no di ka pa nakapag-subscribe, at tuloy, iti palagkakadwa tayo, iti dito nga channel. Ay, maluksawak. Nagdakil ti abak ko iti galyera. Kagod 2 milyon. Agasam na tapukaw ko. Sana abak pa dagiti nagngingina ang manok ko. Apay iti kwarto mi kini mamim tinagiddaam patro. Ay, Imbarte kam samot ti pan nakaabak mo. narang-rang nga agdengdeng iti radyo dati. Ha? Anya? Kit ni Pipita mo't ti mangmanggag ko nga agdengdengag iti drama. Ninega ti magbagak a radyo. Naka-loudspeaker pa eh. Saan mo ang mababalaw ti asawam? Panahon siguro nga isardeng mo ti agpalot. Ay napuyata nak daddy. Paturog ak pelang. Uray makiturog kayo pelang iti kwarto ni Pipita. Na, anya?
Dahito nga may nanti kon kunakat. Awan ti bumaknang iti sugal. Talaga nga awan ti bumaknang iti sugal. Panagkunak Marsyana, saan pa'y analpas ti World War III? Ha? World War III? Na, inulit mo matlang ti imbagak. Talagang saan naaringan kan iti kinalaeng ko amang paspasurot. Nakigtutak nga ron iti dayta ko ng World War III. Ti kayat ko asawan. Ti panagapada. Kasano adi agpungtot. Kat naabak iti palot ni Patro. Agasam, numano agasot aribo ti impaabak na. Sa ijay pa ilang kwarto ta tinagturugan ni Patro. Ay, talaga agubat daytoy Marsyana. Kitawang mat ni Patro di ti kwarto mi. Napanan na nga. Di na iba ka, rimwar matla. So nga impati na ti kotse na itirwa. Pipita! Darasam! Ay no, talaga pagpungpungtutan na ni Jaya Patro. Ang mga nusan lang asugal ti bisyo na, no, makalbo ka din na oras. Napuutang ka din na rimwar matla ni Patro? Saan na rin mo, madam? Nakita ka si Brad ni Kwarto ng tata si Kundok na na Marsyana. Talaga pagpungpungtutan na ni Jaya lalaki. Inkaparwaran, Pipita. Saan ka nagsubsubli dito? No, di mo kakuyog ni Patro. Ang mga nairamraman ka pa, yakalban. Talaga asaan kan nga agsubli iti kwarto dakin ni Patro Pipita. Anya kumapay lang agapo. Di mo ibaga ada kayo iti manugang ko ti agkaida. Ay, Lanisan! Saan pa imat nga oras ti pannaturang? Narigat nga min ti mong tansan. Impang ta ni Madam Nega, ramraman nakakalbuan. Segundo. Diyak na uray alinuktan ni Patro ti kwarto ta. Mga no nakaturog kitin. Day tangarot ti pagbagak ni Madam Nega, na Marsyana. Di mo't imbaga na asaan ka nga agsubli no saan mo akadwa ni Patro. Kunak man no mabutang ka makalbo. Bagak ni Madam. Asaan na maring ni Sir, gaputan na puyatan launay. Talaga anapuyatan. Do arabi adi naturog. Sana sakit pa'y tinakam na anaabak. Ay, aglalaukan. Talaga nga aglalaok. Aglalaok dagiti bagbagam segundaw. Di ka kadi mabutang amakalbo, Pipita. Saan nakmat nga takalbuan ni Madam? Ilawlawag ko ati amin sa may isa. Narigat na paurutan na ito bukok. Saan na nga mo tilubong na no iso ti makapungtot, Pipita? Na, but-but ngampay laang ni Pipita. Pipita, siya kunti makamo ang makisarita kininega. Nagbutag ni Pipita ang nagsubli, mami. No, yan tinalay ng asawa. Nabayag ang nagtuktok kiti kwarto may kan segundaw ang nagindan na. Agam saan mat asa mong bat. Nakaturog samot. Tulbigat langan ang kasarita. Talaga day lalaki. Makapungtutak launa iti asawa, mami. Kasaritam kumaan na sayaan. Diyak makatapal. Basta ti asawa ti kasaritak, mami. Ay, pakiridam ko mati panunot mo. Nala, panawan kan dito'y kwartom. Ta, inak man tulungan ni Pipita nga agluto iti pangrabyan tayaw. Ibagayo kin ni Pipita. Diyak kayat ti masinga, mami. Diyak maimas ti mangan. Rumwarak tulangan ito mabisina. Relax ka kadila, Nega. Kasano ang makapag-relaxak, mami? Diyak makaturog. Aging ga iti diyak may papas ti pungtot ko. Anya? Sige, mami. Panawan da ko. Napabutngan kayong samot din. Nay, apeng agmay may saat dito kwarto. Napanan ni Nega. Imian samat kaniti sa balay-balay. Sana mabalinda ito eh. Diyak lakit di umanugot nga isukatnak. Tay, babit lang. Sa dino tinagturugak. Nay, kwarto ba't gayam dadati kan mami?
Malagip ko. Agsakit man ang tinakam ko, gapo iti panakaabak ko. Sapay, inapanak ti asawak. Mabisinak pa'y kitnin. Awan tikot si ni Sir Patroy ti garahe. Ti awan ang bain alalaki. Bibigatin na kapagpungpung tutin. Si Kamat Pepita. Di mo lang napuutan tiruruan ni Patro. Amagan no parbangon pa ilang iterimwar ni Patro. Nega, isuasan ang napuutan ni Pepita ti irurwar na. Kat no parbangon nga gririin ni Pepita, mami. Ay, pasado alas 4 tayo makaringak, madam. Anda nakita ka nanganan ni Sir Patroy ti kusina. Di na pinaypak ni tinanganan na. Kaya nga, madam, sana naginaw. Eh, siya tunti baka mo abakisarita kin ni Patro. Pag tinulungan minto akasarita kin ni Sigundaw. Ay, day takat nga minti dakas na, mami. Saan nga agnakam takanunungan niyo? Makaguran ni Nega kadata Sigundaw. Kan kanunungan ta kano ni Patro. Kasano da ito yan? Ay, kasanon nga agpaiso da ito'y Marciana. Sigundaw. Ket napanan nga tang agpaiso ti anak ta. Ang mga noanyamod tan tinapasamak na. At nadapay asikat madanagan. Ay na, dadala nga rin tinervyos ko. Saan lang aminin ang nagpupuot ni Pipita? Nita, may saka matamang babalaw kin ni Pipita. Ah, Kasapulan na batiin na. Bayam, padasak man ang nga awagan ni Patraw. Parang sungbatan nan ti awag ka. Nay, tsak lang aro doon kaya tasong batan ni Nega. Nag-text pa ila kanya. Ay, jak pala na bawi ti panagpuypuyat ko. No di nakpela sumbatan, pumanaw akong dito balay. Nay, tay ta, awagan nakmanin. Sumbatak man lang. Hello! Walang tupay, akabutan na. Ay, nalakaaya ti panawan ti asawa na, Nega. Saan ka lang arudan anaturog iti kwarto ta idirabi? Naglibas ka pa ilang pimanaw? Jak nga rod kayat nga agapata. Ay, awan day tang aramid mo. Kag, sa dinutayan mo. Agawid ak tulat ta. Bawiyak ti panagpipuyat ko. Kag, basol ko? No di mo ipagatiayan mo. Umayak dita farm kat patayik amin amanok mo. Ay, saan? Ay, sus, kasano nga mo nang adda at iti farm? Talaga saan ka pinmanaw dito'y farm, patro? Mabutang kan sa iti pangtak nga ipaypaysok apatayat dagiti manok mo. Sayang no patayam dagiti manok ko. Nagngina ti bayad da. Ay, awan ti bibiyang ko. Tinapatag kanya kat maipapas ko ti pungtot ko ken ka. Ne, anya ti aramidam. Kan mabitlaing. Kasano anam mo nga adda at dito'y farm? Inawagam ni Akyong? Pambarak ang mga awag kini Akyo. Saan ko mat nga asawa? Ay, putnot ako nam. Saan mo nga awagan ni Akyong ta saan mo nga asawa? Pagimunam ka din ni Akyong, ha? Pagan ano? Nauma ako ni ti palutero. Nay, naumakan kanyak. Wan, basitla basitan. Oh, anya na ito basit-basitan? Saan mo nga ulitin timbakak? Imposible adi mo naawatan. Maudin da ito'y apan nakisaritakan ka. Isardeng mo kumanti agpala. Nasaya taim may kamatlaangan dito yung opisina. Nakapagsarita kayo ka din, iti asawam. Ngayon, daddy, dinano na ki farm. Jak amuno kasano anaamuan na nga adda ki farm. Ni aki yung kunak ko man, saan namat nga amuan na pa na ki farm. Kumusta ti panagsarita yo? Naimbag, no saan matla bimtak ti World War III. Ni daddy, Patro, italangan nga agseryoso akin ka. Denggenak. No di mo kayat amalugi ti kumpanya. Isardeng mo ti panagpalot mo. daddy, saan man kailangan tayo ti pagsaritaan tayo? Masapol a pagsaritaan ta daytoy.
San mo kuma nga yaling-aling? Gapo iti panagpalot mo. Mabaybay amon ti kumpanya. No saan kayo pa analpas? Ituloy yun at dati. Ang amdya ko ninto naran pa. Hello, Akyong. Saan man pala dahil tati bagam kanyak? Amumot na abakap. Nagdakkel gayam ti problema ti kumpanya. Kasanoon no maamuan ni Nega daytoy. Ay, day tamot ti pampanunutag. Kasanong agpaison, numamuan ni Nega daytoy Marsyana. Segundo, Iso amasapol amaamuan na. wan gayam. Diyak pa'y nadamag kin ni Pipita no nagsuldom. Saan samot abibiyangan ni Nega dayta? Ni Patro ti makaamo. Ay, kaasimot ni Pipita do saan amaswilduan. Ken kababain. Kasaritam to ni Pipita. Oray sakton ti mang sweldo ken kuana. Talaga ang makaungutak manin kini Patro, Pipita. Kita, sana ka pa'y gayam anaswilduan? Nasurok pa'y matlado abulan, nakatulong dak, madam. Kan, san ko pa'y matakasapulan ti kwarta? Masapol mo nga min ayakat di mo magproblema ti pagbiyak mo. Ang makaamu ka. Sigod nga imbagak, ang makaamu ni Patro amang pasweldo ken ka. Wan, madam, awan problema. No isuti ko na, di awan problema. Bigyan ko pa. Ay, talaga aprangka nga agsasaw ni Nega, Pipita. Sana panunutan no hosto ti bagbaga na dya tao, no mabainan dya tao. Awan kanyaman na, sir. Mawatak. Oh, na imbagman ta makaawat ka. Angam talaga ka di nga awan na nyaman na. Wan, sir. Awan ti problema. Oh, imbagam deta ah. Sikatinag ko na nga awan na nyaman na. Ken, saan ka maproblemaan no awan pa iti sweldom? Utangot pa lang nga ron, ha? Utangan ti sweldo ni Pipita, tawan pang pasweldo. Gapo ta maluglugin ti negosyo yo. Gapo iti panagpalpalot mo, ha? Nega, ibabain na ni Pipita. Unam nga ta, ajak maamuan. Pag titinulungan dak ka dagiti dadakkel mo pagilimudan. Talawang kamanlangan, Patro. Kat si kamot, Pipita. Agbalaw kan. Agbalkot kamot ten itata na sa papay. Anya na itang ibagbagam, Nega. Saan da ka pagtitinulungan? Pipita, manawan na kami pelangin ni Nega, ha? Sige, sir. Ano pa'y karamida? Oh, di ka pelang ron nagtignay. Nakamuling lang ka pelaan. Basta! Nauma akon ken ka, Patro. Talawan kalaangan. Uray, tanapat patagdagiti manok mo. Isudalangan ta asawaan. Saan na? Mabalin ayang asawag dagiti manok ko kat kawitan dagijay. Dakdakkel pa tigas gastusam ka dagiti manok mo. Ngam siyak nga asawam. Iso panawang kalangan. Kunang nga ta, ajak may turin timang panok ken ka, Patro. Saan ka labot-butan? Pipita! Isardang mo pa ilatar aramidam. Sumnak ka dito kwartok. Dagiti matakatugang. Talaga pagtulungan tak. Apay asanda nga imbaga kanyak amaluglugi gaya man ti kumpanya. Sanda nga ikabkabilangan. Apay lang ang tagbalko ta pumanaw. Ne, gataan nga ti pagmutta lang ang Pipita. Tulungan na nga agkupin ka dagiti badok. Bagim ti may sa amaleta. Ngam tarimaan ti agim pake. Tadi kan tupungutan kan tumpaan. Talaga ka di pumanaw kayo, madam? Makikitam lang aruda. Damagang pailaan. Di mo ibaga nga igawit na. Madam, narigat ni makibibiyang. Takatulog lang. Ngam kaya't na nga igawid. No, mabalin lang ko, madam. Naimbagpaikin ka. Kay igawid na. Dagiti na kay kamanga. Apada da amin. Awan kayam. Ada ka di mo rin ko. Adi mo pa'y nalabaan. Iso ko labak, madam. Basit mat kini dahil kaya. Ingka nga rod labaan. Tamno mamagaan adagos. Saan sublikan to. Ganun oray si Kapipita. Agbalkot ka matan. Tagkuyog ta pumanaw. Talaga pumanaw ni Madam Nega.
ingatan. Kaya magkata nga ikawin ni Sir Patro. Mabutan samad, kapoy ti kinatangsit ni Madam Nega. Ano, di na lang kaya't atutupan. Tidakas na, oray siya kaya't naman ang pumanaw ako. Kaya't nakaisulat. Mami, naimbag ta da kayo dito opisina. Pangasiyo. Agawid kayo kumatay, agawid yun ni Nega. Apay ni Nega. Un nga rod, apay ni Nega, patraw. Na. Si kaman ti paspasurot ita Marsyana. Ay, ang tala ka man sigundaw. Makitam lang nga rodin nga aburido tilangan ni patraw. Ay, talagang sa ati agang angaw ni Nega. Ay, Talaga pagpupudutan na dagiti manok mo, patro. Ay, sana da ita, daddy. Ang magtalaw ka noon. adya! Ay, agawid ang karudan. Darasan niyo ko mo, mami. Ang mga nusan niyo na makamakampay. Santak igawid, mami. Talagang nagtalaw ako. Nakasaganan dagiti maletak. Nega, pagsaritaan niyo kumaan na saya at daytoy kinipatro. Saan ati pa nagtalaw mo ti solusyon ti parikotiyo? Awan kas dito'y balay. Iso nga ang talaw ako. Pagtitinulungan tak. Ay, saan? Anya, saan? Maluglugi gaya man ti kumpanya. Ngam saan yung ibagbaga da ita? Gaputanay kam mga klaan. Pagbalbalin ng dakon nga awan am muna. Pagsaritaan niyo kumaan na saya at daytoy. Ay, saan, mami? Awanan ti pagsasaritaan tayo. Inakiti ayan ni Pipita. Ang lukuyak nga ang balkutan takadwak ng talaw. Talaga asaan na kun nga ang pangpangagpay. Ay, itugot na kalupay ni Pipita. Talagang saanan ang nagpaigawid ni Nega Marsyana. Anya lang ang tikon ko na dagiti abalayan ta. Ay, saan lang ani patro ti kinagura na. Kagura na tapayon sigundaw. Anya? Apay akagura na ta. Nagkaykaysaan tayo kanaw. Gaputa saan tayong imbagbagakan kwa na ang maluglugin ti kumpanya. Ay kat no saan mo't ang makibibiyang itinegosyo tayo. Ni patro mo't lati bantayan na. Ang ti pampanunutan na. Pagkakaisahan tayo. Ay, talaga akagura na tan akatugangan na. Anya nga mintipod no akasasaan ti kumpanya aya. Uray siya, jak ambaw, tajak mat makibibiyang. Saan ang maluglugi? Dakkel na tipukaw tayo. Gapo iti panagsugal ni patro. Sigundaw, saan aya abay-bay sa tikayat asawon dayta? Won. Won. Agasong ngamin. Gasot aribo ti maipaabak ni patro. Ay, kasapulan ang mapasardang ti panagpalot ti anak ta. Tapno agsubli ti manugang ta. Nagasinagmat lang ti balay da. Arig na ka, ano ba tayo lae? Da, Agawit adagos no kayat na. dahita katidakas na. Amom ngam amlo yan dagiti manok mo, patro. Ngam di mo ammo ngay ay wanti asawam. Sakta pag kinulungan tak ngaong ta. Papanak man laangan. Neta, sa dino ay ti papanam. Ikawak, mami. Awan ka doon kiti kwarto. Da, di mo ibaga ngayon kaagsapol iti sa balya kay dam. Mapanak ka rest house, daddy. Da, Ay, pudnon sakit di nga da relasyon nyo kadagiti tarakan mo amanok. segundo. Nakalagip ni kamutong umawag ka. Ay, kaya. Nabayagan na saan kami nagsarita. Padak nagkatama kumiko. Hello? Hello, Pipita. Naimba ka na, Bim. Kastamit kan kakamutaw. Kumusta kayo dito pagyasan? Nasaya at lanta. Gwapo kami lanta. Namumuntay. Naraksak kami. Oray dito ayan ko, kamutaw. Naragsak ba kiti tao dito? Nang runa ka piyestada. Ura siya, iji bagyo, pistada. Ay, di lang ata makalagip ni Budoy ng bakasyon. At makalagwak ang pasya. At dapat may kula sa kagamag pasyal. At dapat ni Ampiaw. Ay,
Yak kay takakuyog na ambyong nagpasyar. Mangyaw awan. Ipalubos mo kit na inayawan na ka. At damat bukod mapanunaw. Kan amumot tinalan yung agaway, no bilang? Anya kaliti oras ay na. Ay. Agkakamakam mateng titaraok dagiti manog. Ay, masisira pak. Ang bigat ka din na talaga. Ay, mapi ang malaminak maten. Ay, nasa lumisum gayam dito yung rest house. Nay, nasipngot pa yung gayam. Ang tigayam silaw, ti pakasisirapak. Nay, mabiklaan. Api akas laad na kabutong dagiti manog. Ay, sausandan sa amat nagtatakaw. Agmay-may sa kamatandaanan ko dito yung opisina, sigund daw. Apay ni Patraw. Jakman ammo no sa dino tinagturugan na itirabi. Tinasayat awagam man kiti, tadamagam. No adda pa'y plano na nga umay dito yung opisina. Sikati nakapanunot iti dayta. Inawagam ko man ah. Namin adon nga inawagak. Hanggang saan nakmatasong batan. Ang mga no naimas pala titurog na. Ngam nagreng ti cellphone na, idinawagam. Itay damo nga awagak, nagring ti cellphone na. Ang itay awagak manan. Saanan na nagring. Ang mga no inidopnan. Mga no nalubat mo ti cellphone na. Ay, siyak man langan ti bagawag kadkwada. O niya, agri-ring. Antay ta, agriringan. Mami! Anyat orasan. Apay ngawan ka pa'y lang dito opisina. Sa dino ti ayan mo aya. Impakadakmat kada kayo idirabi nga umianak dito yung farm. Ang sa anak pera makaavid. At na problema k, mami. Ah, Talo ang manok ko tinapukaw. aniya? Ay, maamuak lang no. Asino tinangtakaw kadagiti manok ko, mami. Makaraman kanyak. Ina, ang nervyusa kiti day nga ibagbagam Patraw. Kundo ni nga taak yung tinagtakaw. Ah, Binalis naksamat ti loko. Jak pa nga minkat natangdanan. no apay ngamin adi mo pala inta titangdan na aya. Baka nga ro di sugal. Basitan tinagyan ti kwarta kiti bangko. Dayta! Dayta, kati kunukunak anak kau. No naamuan dayta nenega. Ad-adamanan asaan nakaasangputan. Ay, oray saan nakasang-sangputan, mami. Ado ababay dita. Dagiti napipintas pa ababay. Isuudan ti asawaek. Ay sus, di pala nagnakam namin daya tao. Naumak matan. Kapulaan ka dagiti manok mo ti pagsinaan yaw. Ay. Saan anasayata pakasarsaritaan dayta anak kau? Ay, wam ni bakit mau. Kan isardeng mo matan, di pa nagpanlot mo. Madam! Nasayatan nakapanunod kayo nagsuplay. Maragsakan lakit ni Sir Patrol. Masangpatan na kayo ito madamdama. Anya amaragsakan ti bagbagam pipita. No saan nagpaya sa pulan? Naimbag pa'y dadadikin, mami. Taimay da ka no ijay balay hindi nakita dak. Kat, kumusta da jay palotero nga amom? Nabayag sana naman nakipalo. No ad da ka no mat nga ijay farm tayan na. Di lamasyan kini daddy. Talagang sa amalugin ti negosyo da. Di pa'y la nagnagam. Natakawan lang aro din iti manok. Natamag yung gayam dahil na, madam. Ay na, pipita. Sa anak apaudi iti damag. Ay na, tsaka mo, no kaanong tong agnagam. Urayan na nga ta, amatupulan dagiti tarakin na manok. Ha? Ay, pipita, adala alag iti kwarto sa pumanawak matlaan. Anya di ko na yun, madam. Matupulan na ganyan, madam. Pila masasauyan, madam. Ay, kumarakaroon sakit di pa nag-apa. Nagkiti amo ka. Aywan gayam, pipita. Awagak to ni mami intun madamdama. Ta ipakada ka kankwana. At papanantay intun rabi eh. Anya? Uray may sala arabi eh abuludak ni pipita, mami. Isublik to matlangin ton bigat. Day tati saan ko pailang amay baga, mami. Secret pailaan. Sige, anak ko. Ay, agyaman na ka nalagip ng paglaan nga inawagan, balasang ka.
Imayak di tabalay tay malam mami ng pimanawak metlaan. Adalagin nala. Day pagagarot ni Pipita. Day, simbang patpat gaya ba ni Patraw? Abang ano kaya't mga kasarita? Sige mami, bye. Kasladyak nang nagkampay idi tinaudi nga impaga ni mami. Pamparakon, akasarita ni Patro. Nasaysayahat, no saan amaamuan ni Patro tiyo umay dito'y balay ni Nega, sigun daw. Nasaysaya at ngagpaiso. Hanggang papananda ka no kin ni Pipita. Diyak ka mo ah? Saan namot nga imbaga? Kat palubosam nga rod ni Pipita. Katuin ah. Uray, iti da ito'y kanumat la arape. Ay, maburbur siya anak lang rod. Sa dino nga tati papananda. Kanya nga tati orasan. At kakamakamatan ti panagtaraw, nagiti mano. Nagsipnat pa yung matla di tarwang. Ay, nalipatak gaya mo yung tukot tirilo. Ah, dahil tayo man cellphone ko. May diswak ni tayo. Kunaklano sa dino, ti pangayaban kanyak ni Madam Nega. Dito yung matgayang farm ti mayan may. Pipita, Ay, Madam, nakaring kay gaya may. ganda ni awan tuhok ko, Pipita. Ay, awan ka di tinadlaw mo itay, iti ayan nagiti manok. Awan mat, Madam. Matmaturo ka pa lang ata, ha? Ang dalaki di nagtakaw ka dagiti manok. Ha? Saan kang gargaraw, Pipita? Kan saan ka nagtagtagari? Tao lagi ti dayjay. Kan amangan no amod ang ada babae nga imyan dito'y farm. Ha? Talaga nga ta tao? Nakastart ka, Madam. Hindi kita, Madam. Kung naktupay ani aki yung tinagtakaw kadagiti manok ko. Tinangdanak lang arodan, inulit na pala tinagtakaw. Apay nga inaramid yung ni Pipita dayjay, Nega. Tanda ni kayo na isagma. Awan tumatla ti kabaulan ni Patro, mami. Ah, ha? Ay, Pipita, agyaman na ititulong mo, ha? Ay, awan niya nyaman na, Madam. Nampasan ti problema na sir ka, dagiti manok na. Saan pa'y analpas ti problema mi kini Patro? Ne, anya ti kayat mo asawan, ha? Nega? Patraw, saan laang adagiti manok mo ti amluyam? Ay, ayun ti asawam. Ah, Pipita, umaykan. Panawan taman langan ida, tapno makapagsarita da na saya at ngagasawa. Wen, Madam. Sige, sir, ma'am. Panawan na kayo, pay. Sige, Pipita. Patro, ilipatik amin. Sa anak to nga agungat, no isardeng mo ti agpalong. Saan ka madanagan, darling? Andan nakasarita ka manggatang kadagiti manok ko. Diakon agpalut pay, darling. Bitaan dere miti nagibusan iti istorya nga netampo kita nga gundaway. Pataan naman tayo sumaradong nga pan nakigasam-gasat. Tuy bida tayo ani Super Pepita. Sa pailang kumatan naniliwa kayo pabayad kita ito nga drama. Tapos daw makaipaay tiraksak ken liliwa dagiti kapadasan. Tuy bida tayo. Intan sumaran naman di mo ko manipipata di tag-like ken subscribe. Ken pakishare met time dahil nga video tayo. Agyaman na kata kayo amin nga nakipagdingeg.